Rangchakni takhuksong bukhuksong, norok tabuk nai tongo TMB News and Entertainment Channel ni live streaming. Hwnkhe tabuk kok wngkha chwng no kisa share lainani chaitoknai. Chini logi tongo borom gwnang sir Aghore Debbarma. Iko, hwnkhe chwng tini bini khugo khwnalaino je thangnai TTAADC general election je wngwi thangmani, a result je unexpected result, je Tipra Motha kwplai wngwi phaimani hwnwi kebo kebo saka. Mane aswk jora kebo asaya, hwnkhe baksa baksa to sao, teibo kwbangmano sao political bason hwnwi ang uansugo. BJP rok bwswk samani 2828 hwnwi borok sajak tongo. Kintu 2828 no bad khaiwi jotoi tinta seat, charta seat se borok mansio TTAADC ni general election no. Hwnkhe tabuk kok wngkha, abo tamo wngwi wngkhana? State o to BJP government eba coalition government choli tongo. A jagao bubutwi khe BJP aswk TTAADC ni chongmari o khai aboswk kom manwi mechenjakha Tipra Motha bai. Actual khe Tipra Motha bai no hwnwi ma hinsinai. Hwnkhe abono chwng kisa cherlaiano, political analysis khailaiano, tini chini logi tongo borom gwnang sir Aghore Debbarma. Hwnkhe puila ono tinini kok lamo lamsogo sir, nono khulumo tei lamsogo. Nono bo hambai belai, nwng ano kok swngpaima bagwi. Okay. Hwnkhe sir, nono swngna muchungmani khe tini chwng, eba nini thani chwng silaina muchungmani hwnkhe je TTAADC ni chongmari je wngkha, result out wngkha, tabuk je kwplai wngnai rok, je tikinai rok, kwtal MDC rok swmai bo tanglaikha. Hwnkhe BJP ni to tabuk phano tangya kho, abo to chwng jotono saimano. Hwnkhe o jorao nwng obono bahai khe analysis khainai je state o government o coalition government tongo BJP, Tipra Motha, IPFT. Phano je ADC ni chongmari o abo BJP ekdom kebo kebo khe Bangla bai gu hara hari ka hinwi laimani je. Abono sir nwng bahai khe bekha khaina muchung, tamni aptwi wngkhana? Kok khai ahai. Acha. Tiprasa rok sentiment nangjak. Acha. Hwnkhe Chief Minister je kok saka, je borok phaikhe Territorial Council wngnai, chwng obo o ADC wansa Tipra ni bo jotoni hwnwi satini, borok rok kirijakma habbaikha. Acha. Kirijak habwi prochar khaina nangya phano, Tiprasa rok haino se kirima chai tongo hwnkhe ba, dur chabo chayabo, Mothano rwma chao hwnwi borok rwbaikha. Acha. Jara siring siring tongnai phano borok uansugwi Mothano ri rwbaikha. Acha. Obo khe sentiment nangma bai. Acha. Hwnkhe sentiment voting sing sio o jorao. Hwnkhe sentiment bai vote rwlaikha, hwnkhe a jagao consciousness mane bibek, bibekni kunu kwrwi da nwng uansuk sir? Sentiment to bibek no samung tango. Acha. Uansukmang no sentiment nang ta. Acha. Hwnkhe sentiment samung rikha ta. Acha. Hwnkhe o jorao Tiprasarokni bwkhano bujinani thangthani o BJP ki bul da khaikhena naki over confident da wngkhana? BJP rok ba, mane buini dopha rok ba sal brum brum no chini bagwi uano uansukya. Twma kwchak, twma kuphur, twma poddo. Borok o jugo tai chini bagwi uansukya. Norok komor khe komorwi thangbai to, chini kunu, chini mungsa wngya, aro se bongni uansukmani. Je o dopha kwbang rokni. Party khai CPM bo a dopha kwbang rokni no, BJP bo a dopha kwbang rokni no, Congress bo a dopha kwbang rokni no. Hwnkhe ro ancholik dol wngwi tabuk Motha wngwi tongkha. Tai rajani mwkhang bo kisa nahalaikha. Acha. Hwnkhe chwng to nukha, chwng obo keboni party ni side o thangwi kok sanani kun dorkar kwrwi tinini o alochona o. Sir, kok wngkha BJP rok kok silchakha, 5 bosor no tam khai mankha. Othoba je rang rohmani abo se jotono corrupted. Hwnkhe o kok rokni slai o je Tipra Motha samani abo bo jagao thangwi besi kajo nangwi khna nini mote? Kok hai chwng kirima hapjak. Acha. Tiprasarok. BJP phaikha mo ADC no swng swkma nai. Toma samung swkma maslai. Tabuk Mothano rwma chao hwnwi a jaga thanglaikha ta bororok. Direct uansukha ta na? Acha. Tabuk hingke BJP rok obo bo bason rogo chwng samani khnakha. TTADC wngwi tongmani no TATC, Tripura Autonomous Territorial Council je khaina hwnwi samani, abo bai o bo kunu pherlaiya hwnwi borok hai sao. Hwnkhe nini mote khe tamo pherai pherlaiba? A je borok no hama bo, abo bo Sixth Schedule, mane wngkha ta District Council, tabuk je chalok tongo District Council. Omo state ni bohok bising bwsa. O tabukni DC, wngkha District Council. Obo kunu bini separation kwrwi Rajya Sarkar ni bohok bisingo hapjak. Aboni bagwino chwng statehood ma sano. Jemon ang khnakha, Rahul Gandhi Assamo phaiwi joto Sixth Schedule o, Assam ni Sixth Schedule o bo 2(4)A rwna hwnwi bo announce khaimani tongo. Mane bo tai kisa advance uansugo. Acha. Congress ni, mane Rahul Gandhi BJP ni slai. O BJP rok khai norok Tiprasa rok komorwi thangbai phano chini mung sangya, aro se borok uansuk tongo. Acha. Okay. Hwnkhe tabuk Congress ni bwkhaktwi, Congress political party ni Tripura Pradesh ni soho sohopoti no wngkhana o borom gwnang Shiv Chandra Debbarma. Shiv Chandra Debbarma. Shiv Charan. Shiv Charan. Hwnkhe bo samani ta. Tai borom gwnang Poddo, tamnai Luson. Abo ya, o je Sobdo, borom gwnang Sobdo Jamatia. Bo bo samani Tripura ni Tiprasa rokno jottoni se kaham hamkrai naisuknai hinkhe itihas saki tongo, abo Congress se borokno naikugo Tiprasa rokno. Hingke borokno se support khainani bagwi Congress ni candidate rokno support khainani bagwi bo kobokmung narwgo. A kokno twi nini uansukmung bahai sir? Boni a kok samani kubui phano. O state ni Congress borok abono kisa phano uansuk naiya. Borok ulo khai tamo Shiv Charan babu phan hindi, Sobdo babu phan hindi je samani abo mungsa nangwi glak. Acha. Abo agini experience no borok puito. A style. Hingke aboni bagwi borokno reject khaikha borok rok. Reject no khaikha, tangwi khaiya na ba. Congress agi mane khaikha hwnmani to khaino khaikha, Nehru ni amalo khaiya wngya. 100 100 no khaikha Tiprasa no mukti ni bagwi. Abo khai kok kubui. Kintu abo to Congress rok ada chari miya bwle. Oroni local Congress rok. Abono prochar se tubura ge borok. Acha. Abotwi ekta obostha o thang obostha. Hwnkhe sir, CPIM kaisa phano vote maliya. Mane candidate kwplai wngwi phai maliya. Tamo karon wngwi manna nini mote? Chwng alada rajyo sanphuru borok palta misil khaio. Tipraland wng lak, wng lak, wng se mang lak. 16 tarigo October o chwng oro Agartala o Astabal o wngkha khaiphuru chini misil ako kasui bukha tokha chwngno banjal khaikha. Borokni bwkhao abo rekha patta bwkha nangjak bwlwi. Abo to pok thangnai ya. Chwng alada rajyo sanman khe borok tamo hin alada rastro sanjak tisi ma tongo. Alada rajyo sanma to Bharat ni Songbidan ni 2-3 dara se san bwle. Borok abo bul bekha khlaiwi Tiprasa ni sentiment no taibo nangri rwkha CPM rok bo. Hwnkhe aphuru je record tongo, tak se borok kaham kaham saba. Abo wngkha Congress ni je wngkho, tamo se forest right rwmani. Buini bwsa khe 75 bosor nangnai. Manwi rok khai, Tiprasa rok khai 75 bosor nai, 25 bosor khai no, tong khai no wngkha borokno patta rwnai, forest right, kenu mani sorkar ni kok bai Radha Babu song chiri kho kable, 75 bosor somoi sima komiye, 25 bosor korte hobe hinwi. Borok to palta khalai khe bla abono. Hwnkhe borok to anti Tiprasa ni samung mang khai tong ta. Abo borok taklai phaibo anti Tiprasa ni samung khai khamu. O CPM rok bo. Motha hwnkhe nai mama che kana mamai balo mai tabuk Tiprasa ni bagwi. Jesi phanthon ta. A jaga no borok uansuk lai. Uansuk kha ta. Hwnkhe IPFT ni kok chwng kisa ma khursa lai sinai o jora o. IPFT bo ha a dosa no bla sasa. Borok to ha tai dopha Tiprasa ni hamkrai no karwi tei kono kok si saya. IPFT abo kok wandi khe luke dekhano. Sorkar da tong tang, tongwi thang mano, chwng haino Tipraland nango, nango ni chiri khok laio. Abo to NC kwthang tong phuru no ang bai ko nanglaima bwlwi. Pherang kok laimani. Pherang kok laimani. Hwnkhe abo tai borok bo abo ada ta ri maliya. Karon dukari khibka Tiprasa rokno. BJP no tubnai to IPFT tubule. Right. Tipraland no phalwi. Jeta itihas sakhi ta. Apho Ananto bo, tabuk bo BJP thang phika da Ananto bo. Thangwi teisa hapai buka. Bo ba a Taj Hotel o 2018 bo hopung ngailai khe bwlwi. Tlang thanglai. Seat ni ba hopung ai khe bwlwi borok bo. Aphuru no Tipraland. Age no NC to Tipraland sano sanya. Abo to saka saka bo just minister da mang no, MLA da mang no, hinwi se bo IPFT Tipraland, mane Tipraland bo to san sanya. Acha, hwnkhe kebo kebo khai okra chakra rokno o koktwi saka. Borom gwnang EM Ananto Debbarma aphuru ta. EM tongwi bo tamni bagwi thang kana hwnwi BJP o join rwmani kokno ta salai thani o, kebo kebo bo belai kheno bul khaikha. BJP o join rwi phunugwi othoba seat ni bagwi thang kana, rang man kana, akona. Actual khe tamo, tamo uansukmung phai kana bini thani nini psychological uansukma o bahai phai sir. Bo ba chwng IPFT phuru NC bai chwng rwlai phuru tokralai tong phuru, waisa chwng bai, waisa NC bai bwlwi. Bo to tam thikamu, nobar lamani, nobar lamani wasok se bwlwi bo. Aphuru bo. Tabo bo tam wngkha wngya, hoito BJP o mungsa swk da mana bagwi thang kana, abo to bini bepar. Ang to darona bai saimaya. Thik no. Bo tam da bagwi thangkha. Abo to bono sai bono sai manta. Abo bini thani nang beri mar nai ta. Acha, hwnkhe mane nwng oro sana naima khai bo jemon tongmani temon no nugwi tong ta, mani kok le na. Okay. Anyway, kok kwrwi bobo tai waisa kiphil phaiphika Tipra Motha o Bubagra Pradyot Bikram Kishore Manikya bo abono yachagwi nahaphika. Hwnkhe acha, o jaga o jotono ha ha dopha dopha hwnwi to jotono Tipra Motha o bo tonglaikha, IPFT bo tonglaikha. Bebak je jaga o thangwi chawano uansukha, arono phailaikha, thanglaikha, wnglaikha. Hwnkhe o jora o je Tripura ni politics no nai naikhe hwnkhe nwng 24 ta seat manwi phaiano othoba kwplai wngwi phaiano, abotwi rok kunu uansukmani to tong, nini prediction tamo tongmani sa? Ang actually taklai uansukya. Ang nono porisi rwkho. Ang totally bukhuk khulukya taklai. Nwngbo tamo interview na phai ang bo rwya. Karon ang taklai kunu saya, karon ani kaisa bwkha duma tongo. Ang chini statehood demand committee ni party ni chwng alada rajyo sano. Abo se ani asol mane thwibo thangbo aboni twino ang tongnai. Ang saichung khai saichung to statehood no ang sai thana, aboni bagwi no ang taklai kunu pungya. Acha. Jesa party phano, jesa phano, jesa phano wnglai tonglaigra si tung. Nwng kunu uansukmani tongmaya na? Ang predict bo tongya. 28 ta da man, 24 ta da man, o ang thaising kharole sentiment samung rwui borok mankha ta. Ar sentiment saradin tongya. Jephuru Tiprasarok mane uansuk sungnai, kha sichuk sungnai, aphuru kai o statehood demand o thangwi borok jotono bagur mainai. Abo salsa kebo narwk manglak. Karon kaisa ano taising bo agi ang bai office gana gini industry chakri khaio. Sunil Debbarma, ayang tam thik mano ungkoni Sutarmura phaisingni, Amtolini. Bo miya da buphuru kaisa khna bo kaisa wansa. Chwng to 10 koti. Nong Tiprasa to hainsi wngkung thanai, komori thanai. Chwng joto hainsi rikai. Hwnkhe bo abo twi wansugwi bo ano sao ta. Dara, nwng je alada raijo sanmani, abo wansugwi babiwi naisukha, nini aboni alternative kuno kwrwi. Hwnkhe ang aphuru bono kaisa saka, dud glass o twi kwbangma dalok rwkhai, a dud twi chai thanai. Mane a dud tai tongliya. Hwnkhe chwng Tiprasarokbo salsa orono hai nungnai je chwng tai komori thangbai sinai. Aboni bagwino ADC je bera khlaimano chwng statehood nai, home power, land power, home power, mainly home power nai chini thani, tamse police department yago twi ain pronoin khomota jephuru chwng o 7000 borgo bailam phano mankha hwnkhe chwng aphuru khe protection wngsungnai, protect khai manai. Chwng baksa sao bwskango 28 o Chief Minister Tiprasa wngnai, Chief Minister Tiprasa wng phano bo final solution khai maya. Tali maya, 60 ta silo, seat o nini 20 ta seat ni se nwng MLA ba ko wngnai, tai baki 40 ta no boni yago. Kadeno obo final solution da. Final settlement wngkai alada rajyo. Bharat ni Songbidhan 2-3 dara. Hingke kunu kunu somoyo kebo kebo no khe sama khnamani je separate state abo achom sakai wngwi maya. Step by step, step by step, step by step. Abo twi kaisa step by step thangwi tongma da nuk nwng, sir? Step by step hwnkhe no Meghalaya, 244A, Sixth Schedule tongmani, 244A mankha, abai tongliya statehood nakha. Step by step. Nagaland, abo district council tongmani, abo step, one step, two step bai alada rajyo nakha. Mizoram, Sixth Schedule tongmani, Lushai Hill District, abono two step bai statehood nakha. Union Territory makha mane statehood mankha ble nakha. Hingke bu ukole step by step, busi step by step kana ba nwng waisa interlocutor, waisa Tiprasa Accord, waisa TTA, TTA, abo up to wngya ble. Abo to sangati wrong step, wrong conception. Chwng banchina hwnkhe chini wngbo nango. Kaisa kaisa interview nukho, wngko chwng step by step thangta, nwng step by step thangkha, tabuk nwng wngko jeta final solution hwnkhe thwiyani langmani, mane Tripura o ba Tripura o tongnai, o swngchar tongnai khai nini power nango, statehood. Mane borok bai chwng alaka khai deleka wngna nango. Abo tai aboni alternative kuno lama kwrwi. Telangana ba naipai khna ble, Jharkhand na khna ble, Uttaranchal, mane Uttarakhand na khna ble, Chhattisgarh na kha ble, nabai kha ble, bo to step by step ya ble, direct na kha ble. Ngai buro ni step by step ni cha, nang yang komori si tongo, nang khe step by step se ni sai tong hai tong, abo to tai se komal lainani kok sai tong ble chwng ba. Ebong tabukni je shokti, jubo shokti, obo statehood demand to samung phnangkai, dotino kendro chwngno yapharwi ma rwkhamu. Jemon bolong borok phuru, 2011 phuru, chwng statehood manwi paikhamu. Ebong da Bijoy TNV chukti khaiphuru o chwng yapharwi rwjakma se, abono kaduli phaikha. Saimanya obo kaisa Israel rok Misor hani ongkhorwi phai phuru 40 din ni lama, 40 bosor nangma hai da nang tongkha, saimaya ta. Kaje oro hwnkhe no dormo ni line thang ta, pap khaina bagwi da chwngbo tini omo hai punishment mani tongkha, abono kaisa uanama singcha ta. Hwnkhe nini mote khe tabuk Tiprasa rok wrong step no nai tongkho. Tabuk to je borok no wrong step ni sakai to borok ta chajak glak joli jaknai. Ba chini da wrong step. Hao himnaisa khitung balulu, hao himang no tongthung. Mayung kanaisa Darka babu, mayung kamang no thangtung, tabuk saya. Wrong hwnwibo saya, right hwnwibo saya. Tamo khai je demand hwnkhe statehood nango. Je jubo shokti, sikla shokti no chwng yago nanani. Tabo sikla shokti chini boyes wngkhai tai khapur mangla. Tai bongni shokti chwng se tabo yakung beli thangkha. Agi chwng TUJS khai phuru, TSF khai phuru, wngkha o, mane, 74 rogo chini yakung se belya, Khowai ni se chwng himwi phai mano. Huda Biswachong para ni se himwi phaio. Wngkha Bormura bakhogwi. Tabo nwng ano himwi himdi hinwi uroni uro himna Kamalghat himna changtai maliya. Kaje o borok bo tabuk de 35, 40 aborok bo tai 20 bosor ni ulo borok him manglak. Mane sikla tong sini no, tao raja, raja ma raja bo tai bisa, tai 20 bosor khe bo him manglak. Bini o shokti kwmai thanai. Karon boyes tong sini, fight khanai nango. Jora tong sini kha siri yak kele, mwnago thangani chwng le hwnmani. Kwbangma leader rok tho join wngwi Tiprasani hamkrai khainani bagwino agugwi tongo. Borok khe tamo uansuk khna sir? Borok tamo uansuk uansukya, abo khe saya. Ang bongni uansukma hamya hwnkhe borok sentiment nangnai. Wngkha chini tabuk wng kaisa sama sama. Tiprasarokni papni bagwino chwng kaham bo saimaliya, hamya bo saimaliya. Mokol phiyokbo mokol nukya, khunju tongbo khunju khwnaya hai wng tongbaikha chwng tabuk. Ek kaisano chwng pap khaimani bagwi hai wng khna hwnwi ang kha chwngo. Tipra Mothano bo 5 bosor nai paikha, tabuk haino hai Tipra Motha phaiukha. Hwnkhe o jagao kwbangma allegation khwnakha, kwbangma corruption ni kok khwnakha. Tarpore bo Bubagrano no logi rwna hwnwi Tipra Mothano no kwplai khai rohorlaiukha. Hwnkhe o je corruption, corruption je hwnwi hwnlaimani, tabukni o jorao o poristiti no nai naikha hwnkhe corruption je bisoi abo da besi important wngnani kwlai naki Tiprasarokni existence? Obono tamo uansuk nwng sa? Existence kwrwi oro. Karon nwng statehood sara existence wng maya. Do. Tabuk khe for time being power thanglainani, mane BJP no kirilaiwi, buini dophano kirilaiwi chwng thansa khai vote rwlaimani. Aro se, oro kuno permanent solution kwrwi. Without statehood kuno permanent solution phaiglak. Abo ang khakla guli chakjak phang thun, ang abo sai thanai. Acha, omo bo kaisa kok kubui phiya sir, je khali pete dormo hoina. Hwnkhe ok bukchao rajniti da khai mano, dophani samung da khai mano, obo sanani thangkha hwnkhe o je all round kahamni bagwi statehood. Hwnkhe tabukno banchina bagwi je manmani phano chagrana, a kokno nwng bahai khe uansuk? Tabuk se jotono chari mansla. Je mama phano chagrana hwnmani, je tabo aswk lakh lakh borok vote rwkha, jotono chari de man. Chari mena ble, bong borok aji chana ble. Kebo lebar wngwi chao, kebo gari soi chao, kebo mungsa samung tang chalai tongna ble. Nogo nogo to bono magana chari tongya. Chai nagrana hwnkhe no wngya ble. Chai nagrana hwnkhe borok khoroksa ba Kotipoi borok chai tong ta. Joto no ma chaya. Hwnkhe agi 2 bosorni khaiphuru ba Dasama, Danogen, Drauda, Horinath Debbarma song khaiba bo borok rungka rungka naida party khai, Sixth Schedule san. Nakhna le Sixth Schedule. Joto borok thwina nangya ble. Oro neta lead khai thangkha se. Tamo khe a kok sadi, o borok statehood na nai nai abo se sana nango. Je tau lead khai tongnai. Mon se ang sungo. Bo statehood na nai. Ije sara rastro bong yagoi tongmaya. 1948 dupa satnai ije rastro wngkha. Tau phuar kana ble. Nwng tabuk rajyo nagarai ta, Bharat ni Songbidan nai, nwng ko raja no nwng chief minister ni ta, nini rajdhani swnam na di. Nono joto doptor ni 66 doptor nwng chalok di. Nwng tabuk 28 phaiyani kok nwng chief minister wngkha. 66 doptor ni yago da nwng narwk mano. Tai bong borok no nwng, bong borok MLA rok no ba montri rok no nwng ma rwglak. Nwng cabinet o ain pass da khai mano. Nini montri wngano char jon, bong montri wngano 10 jon, cabinet no nwng pass da khai mano. As per population to bono montri kwbangma rwnai ble. Separate, separate no. Amoni alternative kono lama kwrwi. Kebo kebo khe salai ta Tripura o je BJP government, obo Tripura ni BJP ba Pradesh BJP ni order bai choliya. Obo center bai se choli hwnwi salaimani o kokno bahai khe uansukna muchung sir. Central ni hwnwi sakaina ani bokhorogo ing sakao. A Amit Shah, a Modi, Tiprasa ni problem sisi. Oro je chwng microscopic minority wngmani borok sida si, agi Nehru chonglai sio. Agi Sardar Vallabhbhai Patel chonglai sio. Ibe Indira Gandhi sio. Siwino bo Sixth Schedule klang thango. Borok banchina nangnai hwnwi. Borok uansuk da nai. Borok ba RSS khlaiwi wngkok khaibai se naio chwngno. Tabuk khwnamani swng khoroksa ayang to baksa to missionary ni bagwi samung khainai kwbangma samung khlaiwi rang rok ri rohor ble school ni bagwi kwbangma develop bagwi abo tabuk bondo khaina nai tongo hwnwi. Usa ang kaisa sermon o khwna ble. Aboni bagwi suri bai tini sai tongo. Bong kun samung kwrwi chawi nungwi. Borok totally Tiprasa bagwi uansuknai khoroksa kwrwi BJP o central o. Ashok Bhattacharya Sixth Schedule no nayang tongmo se Indira Gandhi Ashok Bhattacharya no sokogwi, plane o sokogwi Sudhir Ranjan Majumdar samno bo oko president khai kena ble. Kaje Congress bai BJP hor sal. Kebo dabi da khaikha tabuk Rahul Gandhi chini khok sai tongkha North East o autonomous state rinai hinwi, 244A rinai hinwi. Uswkang Assam o bo bason rwphuru kwbangma wngkha kaka. Hwnkhe sa sai khe chwng Rahul Gandhi no chwngno autonomous state ridi hinwi ba ayang borok sa sakana, kintu bole ang chwng rwnai hinwi sai tong lala. BJP ba tao ichha khai khe chwngno banchiri manta thop thopma wansuk lak bo. O jorao tam khainai tabuk. Tei manjak bai gra thuk. Manjagano. Ang waisa sakana. Wngkoni kerangni bomolo hoki kwlaiyano. Jotoni bomolo hoki kwlaibaino. Aphuru se borok, o ama hwnwi hinang, ta hwnglak. Tao khe chaya bwsa chamani, pete lolo bolo. Kaya bwsa kamani, kangkhung lolo bolo wnglai tongbaikha. Tabuk. Sentiment, sentiment, sir nwng to swkango no sai kwlangkha, omo to bisi din tongya, o tei sentiment ta. Hwnkhe do, thik ase, o borok mwnang NC Debbarma tongphuru je IPFT wngwi borok je samung tang tonglaimani, a jorao bo to sentiment bai no phailaikha bwle, borokno kwplai rokom. Kintu NC Debbarma ni wngkha otirikto cunning, chalak. Bo eto chalak, o Tripura rajyo bo hai chalak kwskwrwi. Bo khai memorandum khe kotor kotor khe sio. Sana phuru khai, tamsing mo de deputation phuru thaisa saya. Ebong ang je uansukmani bo kubuni dophani intellectual rok bai pack se wngna. Ang tabuk alada rai san tongnai. Keno naina ba ani samung tangthini. Iko wngwi thangkha. Hwnkhe aro bo phai jotono no Mahatma Gandhi ni bokhorok o mangse tukuri kwlang thangwi jibli bo. IPFT o jotono okoni Mahatma Gandhi ni bokhorok bai tukunai mangse tabuk. Aboni Mahatma Gandhi ni bokhorok rujui tongnai mangse. Eden Thar Molsom comment khaimani sir, norok jotono chalak hinwi hino. Tam uansuk, tam sanai bono. Khwnadi, tau comment khaita. Eden Thar Molsom. Bo chalak ya hwnkhe, bo Tiprasani bagwi uansuk tun. Abono kisa bekha khai khwna rwgari sir. Bo confuse wng tongkha, kok ta. Bo tamno confusion. Norok jotono chalak. Statehood demand khaiwi power o phaikha. Statehood demand no bwskang twi power o phaimani khai abo BJP no twi phaikha. Mahatma Gandhi ni bokhorok nawi bono sadi. O je o borok no statehood ni bokhorok demand no twi Mahatma Gandhi ni bokhorok twi phaibikha. Aphuru 18 o. Accord o tam tong bono singdi. Iko bai, BJP rok bai tamo accord nakha. Tamo high level monitoring committee o tam tong. Mungsa kwrwi. Bono pori di sadi. 5 bosor lai thangkha. Nwng revenue minister bo wngkha. Nwng jaga chikhak kwlang thangkha. Bini department se maya bole. Abo bo bujiya, bo sini sanai no. Ang to power o thangya ko. Hingke ma bo aphuru no NC ni yes, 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 dara, dara hinwi nang bo MLA ni montri wngkha mung ble. Ang alada rajyo demand yaka yang nang tini omo hai khe fight khai tong khna ble. Aphuru. Actual khai sanani thangkha hwnkhe aphuru to joto o mane class ni Tiprasa rokno, Tipra Motha no chajak kha tei vote khai kha. Hwnkhe tabuk bo Tipra Motha no, IPFT no aphuru vote khai kha, logi rwkha. Tabuk bo Tipra Motha no haino ekta obostha o thang sogwijak. Hwnkhe gonotontro system o obodi khe mangno thansa ni upor thansa, unite ni upor unite khai thang tong kha hwnkhe hoitoba salsa center buda bujino o kokno. Nwng o demand twi de. Hai khe bujina ble. Acha. TUJS to demand twi fight khai khe ble. Danga bo nang thangkha ble. Sixth Schedule twi. Nwng le statehood no twiwi kunda khaima tongba. Nwng le Greater Tipraland no twi kunda khaima tongba. 21 o phaikha Greater Tipraland no twi. Tao khai thansa 26 o. Ni to taklai twi issue o statehood kwrwi. Greater Tipraland bo kwrwi. To tong kwrwi ble. Borom gwnang Sopon Debbarma tabukni IPFT ni GS bo resignation rwna hwnwi kaisa press meet bo khai saklai khibkha. Hai phano bongni borok rok taisa bono no bono daito riphika, mane resignation accept khailiya. Politically obo tamo indicate khaio hwnwi nwng uansuk sir? o kaisa political stand nana naimani hai ma tongjak ta ang. Acha. Ang resign di phunukgana ang dol ano request rakhai. Hingke ko boni dol request khe bono teisa tlang phika ta. A political stand se bo. Bo alada rajyoni bagwi ya bo. Ang sio bini salia. Bo chwngno IPFT jaloknai bo se. IPFT chini dol tukro tukro wngthini bo pura dayi. O borok. Sir, nwng to waisa wisu late NC no se dayi khaimani blasa. Hai, bo ar thang kotha uskani de ta. Bo o swbai tini bini bo kaisa yak tong ta. Chwngno ano kadul tini. Ano kadul tini bini yak tongo. Soponni. Je nai naimani IPFT rok bo to tabuk borokni je mansak jora tei bwskang agulaini chaitoklai tonglaio. Hwnkhe borok thinango Tripura o tei kasawi phai manani kunu sombhabona tong? Poribesh da create wngno tam mone khai? Muitu rombaikha mung tatal no. O je cha baga nung baga borok simi wngwi tongnai ta borok bai. Tak tong bong thani vice chairman rok tongbai khublei chairman rok. Aro no gwdalwi tongbai ta. IPFT bo. Chaswi pha ma chai tongbai bwle. Khana no yakar din sala sa montri. Sukla Charan no khana yakar din sadi. Nini alada rajyo ni twi ya yakar no bono. Nwng wngkha Chandrasekhar Rao Congress bai tongphuru MP montri tongma se yakar khna ble Andhra Pradesh ni aphuru Telangana ni ulo yakarwi bo but bwsaya da yakar khna ble phunuk khna ble borok. Haikhe tabukni o jorao Tripura ni hasteni politics o sacrifice jinis kunu kwrwi jan uansuk sa. Sacrifice to khaikha angkoro. Samacharan Tripura, Dhral Kumar Reang, Harinath Debbarma, Nogendra Jamatia. Kwbangma sacrifice khlaino Sixth Schedule kari lang bwle. Tabukni o jorani kok se sir. Tabuk jora IPFT to sacrifice phunuk maliya. Sabono nwng instant nai. Noyo demand. 18 khaino power o phaina bagwi kobor bai laikha. Boro nini alada rajyo, alada rajyo. Abo khibi seat se koita mano abo thing lai sible. Hingke aro abono sacrifice no. Khwna hin abono? Hao. NC montri manta nailiya. Alada rajyoni bagwino bo fight khai thangkha. Ai instant di jaman. Ha ha dopha dopha hwnwi nangjak Patal Kanya Jamatia bo to khorang chirik sawi phaikha bwle. Kebo kebo bono Jhansi ki Rani porjonto hwnbaikha Lokhi Bai akorok hwnwi. Tripurani rajani bihik rani khoroksani boni bumung bamung nalaikha. Hwnkhe aswk kwchawi malangliyani tamo kaisa bisingo hujakjak hamya shokti tong tongkha na sir? Emotionally wngmani bagwino derao. Deeply je Tiprasarokni mukti nango, omono hwnkhe bobo leader thon thon kwchai tongkha ta. Alada rajyo nango hinwi bo uansukya ta. Rwkhlai baina hinya de babo, go back bo hwnkha bwle. O go back hwnwi ki wngkha da, motom thada. Tao Tripura o de go back hwnjaknai rok motom thada. Rajyo bong yago, jonosongkha borok, rajyo borok chal tongo, bono go back hwna ki aswk khlai da. Kwlai mane no Sixth Schedule manjak kwlai, abono alada rajyo sanani, abono kaisa kwlai. Kwbangma Tiprasarok IPFT ni demand, separate state demand no bumano khagwi baklainani bai tulona khaio. Abono twi tamo sanai sir nwng? Khwnadi do. Tokthu bothop thubui tongmani, bwsa koroi tongmani. Tokthu kongna thangkhai, a tokthu, a bothop yakarwi khada khalang. Khari ma thangna ble. Khari ma thango obossoi. Tabuk Tipra joto nini hwnphano je manmani hwnkhe tangwi Sixth Schedule thangna sla. Abo khe tangwi dorkar nangkha. A Sixth Schedule se chwng tabuk Sixth Schedule to already ingo bojak. Bagwi rijak. Tak tam nang power. Bukti power, home power. 66 doptor nango. O 66 doptor se sano. Abo wansa ni khlaina hwmaya. Hwnkhe chwng India government sai sinai kha. Nwng mai majari ni se chwng microscopic minority wng le. Hai khe nwng ba chwngno atom bomb bai bwthar khibai si disi hwnwi sana kok kwlai si ble chwng India government no. Tangwi tong chini nwng. Chwng Separate state ni demand ni against o obono kaisa kok je, tamo hwnai juddo thangya sani swkangno kechen gosimani. Automatic borokno rirmani. Aboni sakao le automatic to rini na nangkha. Jeta political blunder wngya khe nwng alada rajyo sana nangla khamu. Je somoi Nehru, Gobindo Ballabh Pantho, saro 4 lakher moto bong borokno Dandakar Aranyo maha, Madhya Pradesh rohorna naiphuru. Norok ni tamse majority kwthang tongthok hwnwi no Nehru government, Sardar Vallabhbhai Patel, Gobindo Ballabh Pantho song Madhya Pradesh o 4.5 lakh mandir rokno rohorna naikhna ble. Hwnkhe chwng alada rajyo Sixth Schedule thana nangkha hwnba. Chwng tabuk prai 70% tongkha hwnle. 70% hwnkhe chwng Sixth Schedule dao, Sixth Schedule dao da hwnna nangkha hwnba. Chwng compel wngkha ta. Judo thangya chini no. Chwng judo rwni mana kha ble. Sixth Schedule danga nangya diba? Na nangkha. Nangkha na ble danga. O Sixth Schedule tino. Hwnkhe borok judo riya hwnkhe ba, abo se tobo rwna naiya. Tabkhai je Sixth Schedule tongmani se joto nahari pai binani a mentality. Bongni kwbang borokni. Ulo salsa je chwng je demand khai tongmani statehood, abo salsa hoito tini ya, 10 bosorni ulo se realize khai bini Tiprasarok. Tao khaiglak. Tao kebo khaiglak. Hwnkhe paithago sir nwng lukurokno jodi kubui kubuino Tiprasarokni bagwino hamkrai naiuno hwnkhe separate state sara tei kunu lama kwrwi kha. A jaga norok bari bari no stand tong tongkha. Hwnkhe o jorao tabuk sanani kok khe hai se. Je jorao thangwi norok puila separate state ni kok brain o kakha. A poristhiti actually aphuru bubutwi tongmani. Aboni poristhiti khai o je tabuk saman khlai kha ta. Je NCNC hwnmani, bo abono khub bokhorok bai samung khaio. Chwng khai to tungphla aswk chwng tungphlai Delhi, Sili, aswk kwthangmani thwthwk January, December last o chwng Jantar Mantar thulaikha, 7 din, 8 din tonglaikha. Chwng khai soi soi kheno demand khaikha. Kintu bo khai abya, bo twrwk twrwk khai Tiprani hawano kutung khlaiwi, borok thumwi, ulo khai last of the khai o Tipra, mane statehood demand no again yakarjak bo. Bo totally yakarwi rwi BJP bai sorkar thanani aro chaitok langkha ta. Acha, borom gwnang late NC Debbarma da kwplai wngkha, naki bini uansukma da kwplai wngkha? O jagao aswk lokho koti, ai, lokho borok Tiprasa, borok bono bini bokhorokno chapmani khe phano kwrwi da? Tabuk jodi tulona khai naikha hwnkhe tamo uansuk sa? Sarthoni bagwi khai je borok bono uklogo, bini uklogo khabrumkha, bong sartho tongo MLA wngnani. Bo sal sal khe MLA wngthothok wngna muchungjak, bono basina hakha ta. Bo select khaina hakha ta. Hwnkhe sal sal khe MLA mul naiya. Alada rajyo naio, hwnkhe bo tabuk ang. Tamni tabuk Binoy, Buddho tai chini dol rok tako, tabuk Mongolia, Arun. Hwnkhe Rana Kusum, Rana Kishore Reang. A jorao ta. O, a group khai chwng state huno naio, chwng compromise khaiya jat khai. Chwng kemne ideologically chwng kwthang, ar sartho wngkhai chwng loss. O Probir bo bujakha ta, Probir Koloi. Lephunga bujak bwle, yakung yakung swbai rwjak kha bwle. Okay, tai tamle salai sinai. Jeta nwng nugwi phaimani, nwng uansukmani, abono no chwng kisa nini thani bujinani chaitokmani, lukurok bo khna khna. Hwnkhe tinini koklamno bahai wngjak bai kha, norok comment khaidi, takhurok bukhurok. Norok tabuk phano o channel o kwtal kho hwnkhe subscribe khainani ta pokdi. Ei, obo kahai koklamrok chwng arrange khaio, uram uram je mansuk jorok tei. Hwnkhe tabuk besir bak naini khai, tamo hwnai o je political blunder wngwi phaibumani former Chief Minister Dosoroth Deb ni amolni simi. Sir, nwng abono da main point khainai naki bobono uansuk? Main to abono. Acha. Himalaya Probot ni soman bul khai kwlangkha. Acha. Hoito bo aphuru unconscious wngwi Nipen Babuni logi logi ei Udbasto Agomon chaino unconscious. Support khai rwkha. Unconscious wngwi to hajar hajar borok misil tikhlai kha bwle. Tikhlai misil khai slogan rwkha bwle. উদ্বাস্তু আগমন বন্ধ করা চলবে না, উদ্বাস্তুদের সুস্থ পুনর্বাসন দিতে হবে, refugee relief office বন্ধ করা চলবে না, চলবে না, mani hwnwi kha bwle unconsciousness khai bo a step nawi chwng Himalaya Proboni soman chini political blunder wngwi rajyo chini thani rajdondo, mandondo chini yakni keple langkha. Borokno majority khaiwi chwng minority wngwi. Tabuk sak jorani hisab bo abo. Abono. Abono, abono khai kun dino pogwi se maya ta. Wah, hwnkhe kok thaisa bai obono sana kwlai kha. Jodi leader lama korok kha hwnkhe, a bini follower rok automatic koroi thangbai kha ta. A jati ses wngo. Ta kaisa leader bul khaimano kaisa jat ses bwle. Rajyo buini yago thangkha bwle. Thangya da. Kubun haste, kubun rastro rokni itihas bai Tripurani itihas belai pherlaijak. Tamo hin? Pherlaio. Chwng statehood mankhe bako rajdhani khaikha Mungyabari phano. Jemon 28 bosor Nelson Mandela hani bagwi choba khaiwi jelo chobwi tonijak kha. Aborok bai kono tulona khaina kwrwi. Kwrwi bwle. Ada achaino. Chwng to ang khai to kaisa mane adhyatik phaising uansuk ta. Chini Tiprasa rok Christian pha wngthun, Hindu phano wngthun, Buddhist pha wngthun, tumung soyong srishtikorta no chwngno swnamnaisa no hor sal suriwi chwngno leader di hinkhai bobo khairokjaknai, chwngno leader rwnai. Chwngno mukto khlai di hinkhai bo chwngno mukto khlainai. Thanna kwrwi. Hwnkhe chwng manglak. Bwsa se kha kaham khe abuk twi ma chaya. Buma, bwsa kap khai khe buma abuk twi charu. Bo khe yasi wari thwi tongkha wayingo. Buma abuk buk charwnani muitu maya. Kap thola sa. Kintu Tiprasano karwi non Tiprasarok sainiwi si bebak manmani obono tamo khe beka khainai sir? Borok sanwi man ble. Ek prokar. Borok sanya maya wngya ble. Nini borok se san ble abo. Abo to san nai to sab san ka ba. Acha. Nipin Babu political chal ni san kana ble nono. O chal no se borok bujiliya. Bujiliya. O chal rwi no bo tu wansa narwgwi rwkhna ble. Ludu chibuk thwnglai thani. Kusugo kai chogwi mani phaikha ta waisa no down no. O jinis no tabukbo bujina nangnai Tiprasa rok. Tamhin sir? Bujiya bai to tini ahai. Okay. Tini ni koklam no chwng oro no kholop lai sino sir. Ha, kholop mano. Hwnkhe belai sajakya khu kok rok, untold story rok no chwng tini khwnanani mankha na. Tangor borok obono lukurokni demand. O result out wngmano twi lukurokni demand. Nwng tamo uansugwi tongmani, obono kisa lukurok khwnana muchungjakmani. Aboni bagwino lukurokni demand no rigwino tinini program no chwng ma khai. Belai kheno hambai sir chwngno jora rwmani bagwi. Hwnkhe political je blunder wngmani obono main karon abo tabuk phano aboni sampli kagwi maya kho. Jeta kubui kok nwng sana naimani. Abo kangnani hwnkhe statehood mankhai kaksuknai. Bas. Tam thik omo, malaria wngwi chloroquine chawi hama hai hamnai. Acha. Abono alada rajyo. Acha. Chloroquine hwnkhe alada rajyo. Okay. Belai kheno hambai.